Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит изхәашатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит амчыбжь аҩныҵаҟа иалкаахаз хра злоу ажәабжьқәеи, иара убасгьы ҳтәыла анҭыҵ иалкаахаз аспортсменцәа рыӡбахәи. Ишәашәмыжьын. Краснодар аҽырҩратә сезон ҿыц аартра иадҳәаланы имҩаԥгаз аҽырҩрақәа рыҟны аԥсуаа рҿқәа актәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Иара убасгьы акыр шықәса инеиԥынкыланы араҟа еиҿыркаауеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз аҵеицәа ргәалашәара аҳаҭыр азы аҽырҩра. Иазгәаҭатәуп ари аиԥхныҩлараҟны аԥсуаа ҳаҿқәа аиааира шыргаз. Краснодар аҽырҩратә сезон ҿыц аартраҿы имҩаԥган ҩ-ҽырҩрак, актәи азкын асезон аартра, иара убасгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәара. Иҳәатәуп уи ишалахәыз аԥсуаа рҽыҩқәа ааба. Аҽырҩра аартраҟны аҩбатәи агәыԥ иаҵанакуаз араб ҽыҩқәа 1800 метра идәықәҵаз рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит Ахра Ашәба иҽы Сансира. Аҽыҩ ҷкәын Аидамир Шегушев, уи азыҟаиҵоит Михаил Симанкин. 2016 шықәса раахыс аԥсуаа ари аҽырҩраҟны иқәгылоит, хәышықәса раахыс атәыла ахадара ари аус ахаҵгылара арҭоит. Сынтәагьы Бадра Гәынба иазоуижьит аԥара, аусмҩаԥгатә аартра иалахәын Аԥснытәи аделегациа, иара убасгьы аиашьаратә республикақәа рҟынтә зхатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳаветеранцәа. Иара ахаҭа абри аҽырҩра сынтәа абыржәы имҩаԥаҳгаз, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа ифинанстә цхыраарала абри мҩаԥгоуп. Нас, призовой фонд ҳәа иԥхьаӡо 200 000 аҟан. Убри анаҩсан, нас уа ирацәоуп, Ахраҿоума, нас Папуна ҳәа иоуп, аҽиақәдыршәуа, нас уа ҳашьцәа инеиз арантәи аветеранцәа рацәаҩны ицеит, аделегациа рацәан, Северный Кавказ, нас ҳашьцәа иааз рацәаҩуп аветеранцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан 1992–1993 шықәсқәа рзы иҭахаз аҵеицәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы имҩаԥган 1600 метра аҽырҩра. Еицлабуаз араб ҽыҩқәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылеит Ахра Ашәба иҽыҩ Марискаль, ахԥатәи аҭыԥ агеит Ираклиа Габилаиа иҽыҩ Аԥсны легенда, аҽыҩ ҷкәын Расим Киахов. Иреиҳау аҽырҩроуп абри открытиақәа аныҟоу, убри аҽны иреиҳау аҽырҩрақәа роуп, убра рыҩбагьы аԥсуаа ртәқәа ииааит. Ааҽык иҩын аԥсуаа ртәы, убрантәи ԥшьба актәи аҭыԥқәа аанаҳкылеит, акы аҩбатәи, акы ахԥатәи аҭыԥ. Уи аҽырҩраҿы нас Урыстәылатәи азауадқәа рҽаладырхәоит, акабардинеццәа, ачеченеццәа, нас Кавказ зегьы иқәынхо, аҽқәа змоу, аҽ бзиақәа змоу зегьы убра рҽаладырхәоит. Краснодар аҽырҩрақәа даара ибзиоуп, даара иуадаҩуп аиааирагьы. Ахԥатәи агәыԥ иаҵанакуаз шьацқьа харҭәаауа англыз ҽыжәлақәа 1800 метра иахьеиԥхныҩлоз актәи аҭыԥ ааннакылеит Иури Ҳагәышь иҽыҩ Аԥсны Инцитатус. Иара убасгьы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Анатоли Белозеров игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥган 1800 метра аҽырҩра. Араҟагьы Иури Ҳагәышь аҩбатәи иҽыҩ Инкрустатор аиааира агеит. Краснодари Адыгеиеи ииз аҽыҩқәа рыбжьара имҩаԥгаз аицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Ишсоу Ашәба иҽыҩ Аԥсны Амч. Аԥсуаа ҳзыҳәан иуҳәозар, ари Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ркубок агаразы, нас аԥсуаа иахаҳгаз уи ҳа ҳзыҳәан ҵак ду амоуп. Иара аԥсуаа ҳада егьирымҳәо иҟан убри аҽны, абри ақалақь Краснодар аԥсуаа ҳзыҳәан акәын зегьы ирҳәоз, аԥсуаа зегьы ҳаҵадырхеит ҳәа. Жаки ҳәа захьӡу хҩык ҳамоуп аҷкәынцәа сынтәа, уа Краснодар иҟоуп. Урҭгьы рҽаладырхәоит, Павловск аҷкәынк иҽы, ҩыџьа аҷкәынцәа рҽаладырхәон, даже рыхҩык рҽаладырхәон, рыхҩык иҩын Павловск, иҩын уажәы Краснодар, аӡә иакәын ииҩыз. Ҳазҭоу ашықәс азы аԥсуаа ҳҽыҩқәа алахәхараны иҟоуп Пиатигорск, Нальчик, Казань уҳәа аҽырҩрақәа жәпак рыҟны. Цәыббра 12 рзы Урыстәыла Ахада иҳамҭа агаразы аицлабра мҩаԥысран иҟоуп Москва. Уи иаҭаауеит Арабтәылантә аделегациа. Атәылақәа жәпак злахәхо аҽырҩра ду аҟны Аԥсны ӡыргахоит. Асида Сагариаԥҳа, Заур Алиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны каратэ-до Шотокан афедерациа еизго акоманда аспортсменцәа аиааирақәа ргеит БРИКС ахраҿагаразы иаарту атурнир аҟны. Аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳкаратистцәа жәларбжьаратәи арҵаратә зыҟаҵаратә изгарақәа ирхысит. Адунеи зегьтәи аиҿкаара апрезидиум аҟны Ахра Абыхәба деиҭалырхеит хәышықәса Шиханкаи адунеи зегьтәи аидгыла напхгаҩыс. Ажәабжь иацылҵоит Адица Сагариаԥҳа. Иаҳхысыз амшқәа рзы Москва ақалақь имҩаԥысит иаартыз жәларбжьаратәи БРИКС ахраҿа аицлабразы аизгарақәа, каратэ-до Шотокан-рю казыха ахырхарҭала. Иазгәаҭатәуп зымҽхак ҭбааны имҩаԥысыз аицлабрақәа ишрылахәыз хә-континентк иреиӷьу рыспортсменцәа, урҭ рыбжьара Аԥсны каратэ-до афедерациа еизго акоманда ахаҭарнакцәа быжьҩык. Убри аԥхьатәи акубок Москва имҩаԥган, рҽаладырхәит онлайн, офлайн, инеиз, изылшаз, изылшаз имаҷымкәангьы ҟалеит, иҵегьы еиҵахоит ҳәа саҟан. Избан акәзар, Швециа аҟынтәи мастер даан даҟан, иученикцәа иманы, иҵаҩцәа. Уи ашьҭахь Азиа, Таџьикистан, Узбекистан, Армениа, Урыстәыла регионқәа, 22 регион иаҟан, ҳара ааԥхьара ҳаман, Аԥсны, исгәаламшәада, Мексика, Куба. Аизгарақәа рхысразы еиҿкааз аусмҩаԥгатә аҟны ҳаспортсменцәа аттестациақәеи аԥышәарақәеи рҭиит қәҿиарала. Иара убасгьы еиҿкаан аҟазаратә классқәа. Уи мҩаԥыргеит иреиҳау аҩаӡара змаз Швеицариа, Куба, Мексика, Урыстәыла уҳәа рҟнытәи азыҟаҵаҩцәа ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны каратэ-до Шотокан-рю казыха афедерациа аиҳабы Ахра Абыхәба. Аҷкәынцәагьы изгаз аопыт даара аԥышәара змаз ауп изгаз. Убри аҟнытә иҵегьы еиҳангьы иааҳгоит ҳәа ҳаҟан, аха хә-медалк ахьтәы, аа-медалк, арӡрыни бронзеи хә-медалк, уи даара ицәгьаӡам ҳәа сыҟоуп. Аҩбатәи аҭыԥгьы иаҳгеит командны иаҟаны. Иара ачемпионат ишашаны иаҟан, ката, отдельно кумитэ, нас фукуго, двоеборье, нас командатәи ката. Убри аҟнытә даара ицәгьамкәан аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи иааргаз ауп. Адунеи зегьтәи аиҿкаара апрезидиум аилатәараҟны Ахра Абыхәба деиҭалырхит хәышықәса Шиханкаи адунеи зегьтәи аидгыла напхгаҩыс. Ҳашнеизҵәҟьа апрезидиум еиҿыркааит, президиум, жәлабжьаратәи апрезидиум убри аорганизациа ҳәа World Karate Shotokan Казаха Union, убри нас урысшәала Международная федерация каратэ Шотокан Казаха. Авыборқәа аҟан, онлайн, рых-континентгьы апредставительцәа рызегьы рҽаладырхәит. Даҽазнык хәышықәса салхуп председатель убри аорганизациа. Адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахраҿа агараҟны иаадырԥшыз азыҟаҵара ҳарак иабзоураны ҳаспортсменцәа алыркааит жәларбжьаратәи аҩаӡара ҳарак змоу аӡбаҩцәа. Выступала я в двух видах программы, это кумитэ и двоеборье. Двоеборье — это сначала выступаю в ката, потом в кумитэ. Взяла два серебра. Соревнования в целом для меня прошли неплохо, есть куда стремиться. Игры были очень интересные. Было много людей, новые спортсмены, очень интересно прошли бои. Атурнир азеиԥш еихшьаалақәа рыла ҳкаратистцәа ахьтәы медалқәа хԥеи арӡынқәа аабеи аџьаз медалқәа хԥеи ириааиуеит, иара убасгьы командалатәи аиндаҭлараҟны аԥсуа каратистцәа аҩбатәи аҭыԥ ныркылоит. На семинаре нам показывали новые различные техники. Там были различные тренера. Тренер с Мексики был. Мы изучали новые правила для соревнований. Я выступал в направлении кумитэ и командная ката. Мои соревнования в целом замечательно. Я взял в кумитэ первое место, в командном ката второе место. Выступление соперника, с которым я был в финале. Ну, финал для меня был очень тяжёлым, но всё же я оказался впереди. Каратэ я занимаюсь уже седьмой год. Мне очень нравится этот вид спорта. Занимаюсь я достаточно давно. Выезжала на много разных соревнований, видела много разных спортсменов. Участников в категории у меня было девять. Все были достаточно хорошие. Также для меня это был, опять же, новый опыт. Завоевала я первое и третье место. Первое место — это в двоеборье. То есть ты, получается, делаешь ката, и потом сразу у тебя спарринг. А третье место — это в кумитэ. Аԥсуа каратистцәа иаадырԥшыз алҵшәақәа ирыбзоураны ироуеит алшареи ааԥхьареи иааиуа ашықәс азы Канкун имҩаԥысраны иҟоу каратэ Шотокан азы адунеи ачемпионат алахәхаразы. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Лиев, «Аспорт адунеи». Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа ақалақь ахадараҿы ари аспорти русқәа рзы анапхгара еиҿнакааит ақәыԥшцәа рыбжьара напылампыласразы иаарту атурнир. Уи рҽаладырхәит Аҟәа, Пицунда, Аҷандара ркомандақәа. Аицлабра алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҷандара акоманда, аҩбатәи Аҟәа, ахԥатәи Пицунда. Иара убасгьы аицлабраҟны иалкаан иреиӷьыз ахәмарыҩцәагьы Баграт Цәышбеи, Дамир Ҭарбеи. Хочется проводить побольше таких турниров, чтобы выявлять больше волейболистов, играющих, чтобы у нас была команда хорошая, потому что волейбол очень популярен у нас в Абхазии, у волейбола есть большая история. И мы должны проводить такие турниры побольше, не только там чемпионаты, первенства, но и такие открытые турниры между младшими возрастами. Абокс азы Чехов имҩаԥысыз ақәыԥшцәа рыбжьара Урыстәыла аԥхьа хәда иааиуеит Сандро Цымцба. Афиналтә еиԥылараҟны иара Санкт-Петербург ахаҭарнак диааиуеит. Сандро Цымцба дықәгылеит Краснодар ахьӡала 70 кьыла зкапануаз рыбжьара. Амратәыла Аԥсны аморжқәа рыӡрыжәразы аклуб имҩаԥнагаз аӡсаразы аӡынтәи амзақәа рфестиваль хыркәшоуп. Афестиваль ахыркәшаратә мшы иалахәын Аԥсны, Ҟрым, Новороссийск, Иакутиа, Шәача уҳәа рҟынтә аспортсменцәа. Уи шымҩаԥысыз анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ихыркәшахеит Амратәыла Аԥсны аморжқәа рыӡрыжәразы аклуб имҩаԥнагоз аӡсаразы аӡынтәи амзқәа рфестиваль. Иазгәаҭатәуп ари асезон раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы ишаартхаз иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын мза 20 рзы. Ахыркәшаратә фестиваль иаҭааит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи асасцәа, иара убасгьы Аԥснытәи аклуб ахаҭарнакцәа. Сегодняшнее мероприятие называется «Абхазский катран». Это норматив 800 метров. И, к моему приятному удивлению, наши моржи изъявили желание сегодня проплыть этот норматив. Температура воды сейчас 13 градусов, расстояние 800, ну, которое в среднем мы должны пройти по времени 35 минут, 45 минут. Иазгәаҭатәуп аӡсаратә дистанциа аҟны зхы ԥызшәоз аспортсменцәа қәрала ишеиԥшымзгьы алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз, уи азы даразагь агәаҳәара бзиа рыман. Несколько мероприятий мы провели и успешно съездили в Сочи, съездили в Анапу, привезли много медалей, выступили удачно. И сегодня мы завершаем свой поход 800-метровым пробегом. Называется «Абхазский катран». Настроение замечательное, боевое, погода шепчет, море прекрасное, улыбчивая погода. Сегодня всё пройдёт, я думаю, больше, чем на 100%. Все будут рады, много позитива у народа. Афестиваль ахыркәшаратә мшы иалахәын Ҟрым, Новороссийск, Иакутиа, Шәача уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа. Дара зегь аӡәк еиԥш иазгәарҭеит ас еиԥш агәырӷьаратә ҭагылазаашьа ацны аицлабрақәа Аԥсны еиԥш рымҩаԥгара ҽаџьара ишырымбац. Уи дара рзы гәахәара духеит. Я единственная в мире моржиня, которая купается в минус 45, и являюсь моделью модельного агентства. Фотосессии у меня проходят в минусовую, в минус 40 градусов, в минус 35 градусов. И я очень рада, что я зиму встретила вот в Анапе. И вот с анапскими моржами очень подружилась и теперь участвую во всех мероприятиях. От души благодарна и рада, что анапские моржи пригласили нас в такую красивую страну, как Абхазия. И мы здесь соревнуемся сегодня. И у нас не то чтобы соревнования, у нас праздник души, тела, море, солнце сегодня такое прекрасное. Люди гостеприимные, поэтому очень благодарны, очень рады, что мы сюда приехали. Амилаҭқәа ракзаара ҵакыс иаҭаны ихыркәшахаз асезон алахәылаҩцәа иазгәарҭеит аицлабрақәа ирылахәыз зегьы реизыҟазаашьа аԥхарра аҵаны ишымҩаԥысыз. В каждой команде у нас это многонациональная наша страна, бывший Советский Союз, так и осталась многонациональной. И поэтому в каждой команде у нас есть и русские, татары, мордвины, буряты. Всех даже не перечислишь, потом мы все скажем, кто мы какой национальности. Но мы все едины. А пока мы едины, мы непобедимы! Да, и сегодняшний заплыв у нас посвящён единству народов, но мы проплываем норматив Катран, 800 метров. Мы отметим этот праздник таким заплывом. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟатәи асезон амҽхак арҭбааразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Уажәазы Аԥсны имҩаԥгаз афестиваль ҳаԥхьаҟагьы алахәхаразы агәаҳәара змоу шырацәоу. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Лаҵарамза 6 рзы иԥсы ҭазгьы 76 шықәса ихыҵуан атлетика хьанҭазы Асовет Еидгылеи адунеи рекордсмен, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Руслан Ҭаркьыл. Аҟаза изку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш. Аԥсны ахьӡ адунеи иазырдырыз, атлетика хьанҭазы адунеи арекордсмен, жәларбжьаратәи акласс змаз аспорт азҟаза, Леон иорден занашьоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Руслан Расим-иԥа Ҭаркьыл иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 75 шықәса. Руслан Ҭаркьыл диит лаҵарамза 5, 1950 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан, анхаҩ Беиа Расим Ҭаркьыл иҭаацәараҿы. Шәаԥыџьаԥла иҭалаҳау, ашьха дуқәа рымҵан ишьҭоу ақыҭа ԥшӡа Дәрыԥшь жәытәнатә аахыс иқәынхоит зыламыси зыуаҩреи пату ззақәу аишьцәа Ҭаркьылаа. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа џьынџьс ирымоу, ирҵасу, иахьагь пату зықәҵаны изыхцәажәо, ҭаацәак зыҩны иааз аҩн ду ҳәа изышьҭоу иааӡеит Ҭаркьылаа аишьцәа ԥшьҩык, ҩыџьа аиаҳәшьцәа. Аамҭақәа цон, аишьцәеи аиаҳәшьцәеи рызҳаит, дасу рхатә ԥсҭазаарақәа аԥҵара ианалага, аишьцәа аӡәаӡәала аҩн ду иаҿыҵуа иалагеит. Расим аҭаацәара ҿыц аԥҵареи аизырҳареи рзы ҭаацәак зааӡаз аҩн ду иацәыхарамкәа ҿыц анхарҭа ҭыԥ ылихит. Хара имгакәа, Расим аҭаацәара аԥиҵоит. Иԥшәма ԥҳәыс Наҭела Царгәышԥҳаи иареи ирыхшеит быжьҩык ахшара. Родион ҳадан абри аибашьра 41-й, 45-й годы зааны аибашьра ду аныҟаз, аибашьра дыргеит 43-м году, 19 шықәса ихыҵуан. Дҭахеит где-то Запорожье, Запорожская области. Ҳабдуи атиотиа ҳалаҳҳәон, саб иаҳәшьа апропуск ҟаҵаны аибашьра анҵәа ашьҭахь. Анқәаб Ладикәа ҳәа дыҟан, еицеибашьуан. Анышә дахасҵаз, егьи дааит дхәны. Анышә дахасҵаз, са соуп снапала анышә дасҭеит, дахасҵаз са издыруеит иаҳал. Еицны ицан, апропуск ҟарҵан, стиотиагьы дрыцын, уи аурысшәа лдыруан, учительница, ибжьы ааргеит. Саб рыцҳа, абрахь анхара, нас, еиҿымҵуазеи, азҳара иатәымзи? Ԥшьҩык еицәахаз аӡә дҭахеит, аӡә Родион, иара реиҳабы ихьӡын, Расим, нас Вова и Котик. Хәҩык еишьцәан, ҩыџьа еиҳәшьцәа, вот быжьҩык ахшара. Нас еиҿыҵраны аҟны абра адгьыл амихын, абра анхара ҳалагеит. Ну, са исгәалашәоит абрахь анхара ҳанааиуаз. Ҩахьа ҩын дууп, ҳаахи ҳазегьы. Хәыҷи дуи ҳазегьы, саҳәшьцәагьы зегьы ҩахьи аҩн дууп ҳахьи. Руслан Ҭаркьыл иуацәеи иҭынхацәеи ҽнак дыргәаламшәакәа иҟамлаӡацт, иира амш мышқәак шагыз, дара зегьы рҽеидкыланы анышә дахьамадоу иқыҭа гәакьа Дәрыԥшь еизеит. Араҟа дара ари агәараҭа иамоу аҭоурых беиеи Руслан иԥсҭазааратә мҩеи инарҵауланы иазааҭгылеит. Аамҭаӡымкәа ихьӡгьы бзиан, ихьӡгьы ԥшӡан, адунеи азы мацара акәӡам, ҳаиашьара азы мацара акәым, адунеи зегьы дахацәан дыҟан Руслан. Убри даара бӷаԥҵәаганы иҳауп. Сара ашкол салганы санҩеигьы, иара Аҟәа иара дҭаҳцәа рхахьан, аҩны срыдыркылеит, аҩны срыдыркылан, иԥшәма ԥҳәыс Васильевна слыкәыхшоуп. Ари ара дҳамазаауеит, аквартира џьаналара ҳауӡом, лҳәан. Сара сылцәыԥхашьон убранӡа, аквартираҿы нас аԥсуа ҭаца дахьыҟоу, хымҩаԥгашьа хәыҷык сзыҳәан ихьанҭан. Цәгьалароуп шәаҳәаны, Гина, иахьсоурыжьратә квартира. Зегь акоуп, рылаԥш зхыз исхон. Убас пату иқәҵаны, убас напеикәыршала мацара иааӡаз ҭаҳцәоуп, абду ихылҵыз рызегьы. Абык ихылҵыз аишьцәеи аиҳәшьцәеи еидызкыло агәараҭа иахьа даԥшәыман дахагылоуп Руслан иашьеиҵбы Анзор. Иара дҭаацәароуп, имоуп ҩыџьа аԥҳацәеи аԥеи, урҭ ирхылҵыз амаҭацәеи. Аӡәы ицәа ҳҭаԥшуа ҳааӡам, Ҳа ҳамоу ԥшӡала инаҳхуа, ԥшӡала ҳфырцәа ҳҟаиҵааит. Ҳабацәагьы убас ҳрааӡеит, сеиҵбацәагьы убас иауп. Дунеихаан аӡәы ицаҳҭамлазт, аӡәы дӷьыч-дқәыч ҳәа, ҳара ҳабиԥараҿы у нас такого никогда не было. И са исгәалашәом сара, 74-й год идёт мне. Уи ҳазшаз иҳаҭәеишьазала ҳҵарақәак ҳҵеит, ҳныҟәнагаратә ҳауп. Ари аҭаацәараҿы шамахамзар зегь аусқәа руан. Анзор иажәа иалаҵаны иҳәеит, дара зегь шыхәыҷыз инаркны аџьаус рнапы шалакыз, рынхареи рынҵыреи рхатә џьабаала ишеихарҳаз, убри аангьы рҵара иагмыжьӡакәа русқәа зегьы еиларыгӡон. Аишьцәеи аиаҳәшьцәеи аҵараҵараҿы аихьӡара бзиақәа рыманы иалгеит Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ, анаҩс дара зегь иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалоит. Аҵара ҳҵон, аҵара ҳамҵаргьы, ҳтиотя учительница, она заслуженная учительница Грузии была, грамота, мрамота, ҳамҵар луӡомызт, уаха ҳахьыҟаз лаҳәалахәыцқәа абра ацәашьы ркны ашәҟәы ҳадырԥхьон. Алашарақәагьы уажә ас икаххаа иабаҟа, усҟан лампочкак ыҟазар ҳгәырӷьаҵәа ҳҟалон ҳазегьы. Абри ҳазегь ҳзылгаз Дәрыԥшь ашколуп. Русик Аҟәа аинститут дҭалеит. Руслан дышмаҷӡаз инаркны иубартә иҟан аспорт азы илаз аҟыбаҩ ҷыда, иқәлаз рыбжьара зегьы даарылукаартә ихы ааирԥшуан. Ашколтә ԥсҭазаараҿы имҩаԥысуаз аспорттә еицлабрақәа рыҟны иаԥызгоз дыҟамызт. Анаҩс аспортсмен қәыԥш иқәгыларақәа руак аҟны иҟазара збаз азыҟаҵаҩ Васо Радимашвили нап идкыланы Руслан иазыҟаҵара далагоит. Аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рахьгьы лассы-лассы дигон. Адунеи ахьӡырҳәага Руслан Ҭаркьыл аԥсабара иланаҵаз амчи алшареи рыбзоураны иԥсадгьыл хәыҷ Аԥсны жәларбжьаратәи аренақәа руак аҟны иқәгылара аан иааирԥшыз аихьӡара ду ала адунеи зегь иаирдыруеит. Руслан, может быть, не такая долгая карьера у него была, да, потому что где-то в 76-м или 77-м году он уже закончил выступать на серьёзной спортивной такой арене международной. Да, но за эти годы он очень многого добился. Мы вообще считаем, что Руслан был очень профессиональный спортсмен, очень квалифицированный и, ну, фанат своего дела был. Вообще никогда в спорте не добьёшься результатов, если ты не будешь фанатом своего дела, ну и не будешь отдаваться полностью. Руслан Ҭаркьыл Аԥсны аспорт ԥсҭазаара аҿиареи ашьақәгылареи рҿы илагала дууп, иџьабаа рацәоуп. Аус ицызуаз, дыздыруаз зегьы ирҳәоит, иагьа ихьанҭазаргьы дызлагаз иус ахааназ мҩабжа ишынимыжьцыз. Зегь рыла Анцәа иишаз ауаҩы иажәа ажәан, ииҳәаз ҳәан. Был очень тонкий сам по себе человек. То есть человеческие качества у него, наверное, даже шли на первом месте. Ну, я не помню ни одного, да, вот спортсмена в Абхазии, ну, исходя из тех, кого я знал, это в любом виде спорта, баскетболисты, футболисты, скажем, легкоатлеты, пловцы. У нас хороший спорт был в советские времена. И все они отзывались очень тепло, всегда говорили о Руслане очень тепло, и всегда понимали, что его слово играет достаточно серьёзную, как бы, такую роль. Он заслужил не только своими спортивными достижениями, а прежде всего своими человеческими качествами. Он был честен, он был порядочен. Руслан иқыҭантәи абжьаратә школ даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт абаҩрҵәыра ааӡаратә факультет. Иҵара анаҩсгьы араҟа иара ахаҳәрԥареи агранат аршәреи рыла иҽазыҟаҵарақәа ирыциҵеит. Дара аџьабаа дырбон, большие тренировки были, аџьабаа дырбалон. Куба ицоз, Жёлтые Воды в Украине ихы еибашьуаз, там оттуда золото привёз, Куба серебро ааигеит, сборной Союза СССР среди молодёжи номер один сидел в этом весе, в своём весе. Чемпионат мира Иапониаҟа ицараны изыҟаз авариа ихьт. Вот мчыбжьык зыбжьаз аԥҳәыс дааигеит, аҭаацәара далалеит, ачара ҳаураны ҳзыҟаз авариа ихьит. Мызкы ҩымзар ҟалт дҭахеит абольницараҿы. Иара абольница дзышьҭаз ачара ҳуит. Ну, дҭыҵт абольница, аҭаацәара далалеит, егьит, иҷкәын Ҭенгиз ҳәа абра дыжәбеит, ҳасаб ара дыҟоуп, Адгәыр аиҵбы иоуп. Аамҭақәак рашьҭахь Руслан аҭаацәара ԥиҵоит, иԥшәмаԥҳәыс Нелли Захаровеи иареи ирыхшоит ҩыџьа аԥацәа, Ҭенгизи Адгәыри Ҭаркьылаа. Ари аҭаацәара ҳазшаз ираҭәеишьаз анхарра иахьагьы еихаҳауа иааргоит ари аҩнаҭаҿы иеиҵагылоу аҿар. Дара зегь пату еиқәҵаны, рҳәоу еиқәыршәаны, рус акны, рыԥсҭазааратә мҩа лаша иануп. Руслан иҭынхеит быжьҩык амаҭацәа, дара рзы рабду иеиӷьыз ауаҩы дрымаӡам иахьагьы. Имч ду акәзар, зеиԥш ҟамлац, иажәа, илафқәа уаҩ имаҳац, дахьноугалакгьы ачемпион, ҳаргьы ҳшыхыҽхоз ҳаԥсқәахон, аха уи даԥсаҵәҟьоуп, ааи, дәрыԥшьа дуқәа дрылҵит маи, шықәсқәак аиҵра саргьы Руслан Ҭаркьыл аҵәыргыла дахыԥоит, ишәыргыл. Надёжен в дружбе, верен слову, помочь в беде всегда готовый помочь был спортсмен, штангист и рекордсмен. О зрелом возрасте, о страх и весельчак, абхазский юмор богом дан, таков у нас Таркил Руслан. Когда меня спрашивают, чья я внучка, я с гордо поднятой головой говорю: «Таркил Руслана». Он был человек с большой буквы, с большим сердцем и душой. Руслан иашьцәеи иаҳәшьцәеи иара дреиҳабын, абык еиԥш дырхылаԥшуан иеиҵбацәа, еснагь иажәа ҟәыш рыцын. Иахьа ргәалашәараҿы Руслан иҭаацәа лаӷырӡык камыршәкәа ихьӡ рызҳәом, уажәгьы ирныруеит рашьа ирзынижьыз ибзиабареи иԥхарреи. Ицәгьахаҭоуп, ицәгьахаҭоуп. Ирыхьшьу сыхьаат, иашьала, иаҳәшьала аӡәы ҳихьҵәыуо ҳаҟам, уаҩԥсыла ҳабарқьаҭуп уҳәартә еиԥш ҳаҟоуп, аха иара даара дҳагхеит. Убыс исҳәар ҟалоит, ԥааимбарны дҳалан, убыс дымшын, убыс дтатан, хаан абри иакәым ажәа хәахәак ҳаиҳәахьан, сара исгәалашәом. Иареи сареи ҳабжьан 11 шықәса. Са зынӡа схәыҷын, аха убысҟак сырхьан дсыцны сибон, убрысҟак абри хәыҷҵас есқьынагьы дсеиҷаҳауан. Иара усгьы, иара абыржәгьы, абыржәы идунеи иԥсахаанӡагьы сыхәҷушәа ҟар убысҟак акәын сшибоз. Иԥшәма слыкәыхшоуп. Нелли Васильевна ҳәа акәын дышлацәажәоз. Дылхыхәмарны акәын ацара, сыхәҷын, аха дара рҿынтә ирҿысҵааз рацәоуп, избанзар, дара роуп сзааӡаз уҳәар ҟалоит. Руслан иаҳәшьцәа есымша лымкаала илаԥш рхын, дрыхӡыӡаауан. Аицлабрақәа рахьынтә иҩныҟа даныхынҳәуаз, зегь ҳамҭак-ҳамҭак ирыдымзаргьы ирзааигон. Аныки абыки ирыхшаз аишьцәеи аиаҳәшьцәеи иахьагьы рнапы еикәыршаны еибабоит. Ҳазегьы абра ҳрааӡеит, адунеихаан исгәалашәаӡом сашьа. Сгәы цәиҟьахьан, ҳакьанц ҳадаскьысхьан ҳагьы, нас ахәыҷқәа аныхәыҷу исоит, ихәмаруеит, аха уи ицәа иалаӡамызт, иара алаф иҳәон, есқьынагьы, есқьынагьы абас дҳахӡыӡаауан. Ҳаџьџьаҳәа агәар ҳҭан ҳазегьы, хҩык аӡӷабцәа ҳаҟан, ҩыџьа аишьцәа, аишьцәа еиҳабцәан, Руслан деиҳабын, Ноник деиҵбуп, урҭ ирыцниоз саҳәшьеиҳабы дыҟан, лыдунеи лыԥсаххьеит, уи лаамышьҭахь сара сеиҵбын, даауп аӡӷаб. Хәҩык ахшара ҳрааӡеит ҳани ҳаби. Уи зынӡа дыхәыҷӡаны дыԥсит, иқәра дахьымӡеит ҳәагьы ҳазҳәом, аха ҳа ҳзыҳәан дагьанын, дагьабын. Иахьа ак ҳаманы, акы ыҟаны, иахьа сылшаӡом, сызцаӡом сҳәаргьы, бҽырмази, снеит бызгоит, иҳәон. Душьозар, иаҳәшьцәа ҳицымкәа џьарамзаргьы џьаргьы днеиӡомызт. Имоҭацәеи ихшареи урҭ иахьатәи ргәалашәараҿы, урҭ дара рзыҳәаны исызбаҳәам дара рзын дшыҟаз. Иахьа ихәыҷқәа, ихәыҷқәа рыхәыҷқәа рзыҳәаны иҽишьон. Урҭ рзакәӡам, ҳазегь ҳазы убас даан. Даанӡа ихәы ҟаҵаны, иԥхьа ҟаҵаны, нпахьшқәа аакәыршаны изԥшын, атренировка аҟны данаалак, имни акыр иҿасҵандаз ҳәа. Убасҟак алаф бзиа ибон, алаф зламыз ажәак иҳәаӡомызт. Ари ҽнак дааит атренировка аҟнытә, сара хаманка ақьашь изызуп сҳәан, акасулька нақәсыргылан, Аманка ишыр имыжәпахози, хәыҷык иаашын иҵаӷоуп, еиҭа ишын иҵа. Сара аманка насҭо, инасҭо, бысҭаххеит. Убри аҩыза аҟаҵашьа иман, шаҟа-шаҟа дыччо. Бика ҳәа сеиҳәон, бара Бика, иҳәеит, хьаас ибымкын, иҳәеит, уажәыҵәҟьа уи аҷақара ақәԥсаны, абас иԥҟаны, абас еиԥш бареи сареи ҳфоит ҳәа. Убас дуаҩын. Ашьҭахь аспорт ахь ана аиааира игеит, ара аиааира игеит. Куба дыҟан, нас, ишыжәдыруа еиԥш, убрагьы аиааира игеит. Куба дахьыҟаз Фидель Кастро данааи, убас сеиҳәон, бара Бика, иҳәан, саргьы иашаҵәҟьа џьысшьон, убас лаф иҳәон иашаҵәҟьа. Фидель Кастро иҿы снеир сҭахын, аха аамҭа смоут ҳәа. Фидель Кастро Хрущев ҳа ҳгәараҭаҿы ижәдыруеит ҳәа, ишыздыруа иара ирҳәазар акәхап, итәан, иҟан асасцәа дуқәа, урҭ радагьы ирацәаҩын асасцәа дуқәа иҳамаз, даара ирацәаҩын. Уара аҵара ду умоуп, уара аԥшра ду умоуп, уара ачын умоуп ҳәа аӡәгьы дилеихӡом, днакәызаалакгьы. Аԥсны жәлар аԥсреи абзареи ианрыбжьагылаз аамҭазы, зыԥсадгьыл ахьчараз абџьар шьҭыхны афырхацәа ирыԥхьагылаз дыруаӡәкхеит Руслан Ҭаркьыл. Аибашьра актәи амш инаркны иҩызцәа дрылагылан. Аибашьра адәаҿы ииоуз ахәра аҩны дааннамкылеит, маҷк игәабзиара анеиҭашьақәиргыла ашьҭахь аӷа деиҭаиҿагылоит. Инаркны аҵыхәанӡа абри аибашьра зегьы ихеигеит. Нас артиллериа, октиабр мзазы ҳана 92 шықәса рзы артиллериа анаԥаҳҵа, аштаб еиҳабыс дҟаҵан Заур Џьотыч-иԥа. Сара напхгаҩыс срыман. Заур иареи сареи ҳаицәажәоз, уара комиссар, нас Гәдоуҭантәи иҳадыркылт комиссар, аҷкәынцәа рацәаны еидаҳкылт, аҵыхәтәан 700 инареиҳаны аибашьцәа ҳнапаҵаҟа иҟан, акомиссар даҭахын артиллериаҟны, уара абра, абри са изеилыскаауа сҳәеит, ԥсуаҵас пату зқәу, ауаа рзыӡырҩуа абри иахьа ҳазҿу ҳус иашаны аибашьра аҟынӡа иназгаша уаҩԥсы хәаҭрак даҳҭахуп. Са дызмдыруеи? Уи еиҳау аӡәгьы дыҟаӡам ара афронт аҟны. Дызҭада Руслан? Иԥхьан дааҳгеит. Аха иара артиллериа мацара акәӡамызт. Уажәы дуцны џьара баталионк дтәоума, џьара иара бронетехника рафик дахьыҟазоума, дыззымдыруаз аӡәгьы дыҟаӡам. Зегь бзиа дырбон. Цәгьала пату иқәырҵон. Ари аибашьра есымша аиааира иатәу џьушьо. Аибашьраҟны аҵыхрагьы ыҟан, арыцҳара рацәан, аилабзымкаара рацәан, ргәы нкаҳауаз ыҟан аҷкәынцәа. Абри генерал Дбар ателефон дысзасуан, уара, абри Руслан дабаҟоу? Ара дыҟами, дыҟами, дызбар сҭахуп. Илухи? Уара, нас шьоукы ргәы каҳаит, убра дсышьҭыр сҭахуп. Уи артиллериа аганахь пехота ахоуп. Руслан днеины сааҭ абжак дахьрацәажәоз, абра ҳҭахароуп акәымзар уаҳа уаушьырџьаруа. Уи иахьа аҳәарақәа мариахеит, аҭыԥ кажьны аҩныҟа ицаргьы цәгьа изымбозгьы ыҟан. Усҟан иҟан ус аибашьраҟны, аха аибашьҩы иацәажәара аҭахын. Руслан убас иԥшӡаны, хаҵара аҵаҵаны, анамыс аҵаҵаны аибашьҩы иацәажәашьа далагон, дақәшәон, абанҭ ихьаақәа зегьы ихы аиршҭуа аҟынӡа. 40 шықәса зхыҵуа уаҩ сажәуп ҳәа итәоит, аха иара рыфатә, амни аԥхьатәи алиниаҟны итәаз амла иамкырц азыҳәан хәгьы-ҽынгьы рыфатә даҵан. Убри дзаҿыз ақырҭуа снаипер диихст. Акаска еихан, убри ҳазшаз имчала деиқәхеит, аха ихы ԥҽын, ани акаска иақәшәаны икылжәаны, ихгьы ԥҽны ицеит, аха дамгеит. Иҽихәшәт, иаразнакала еиҭагьы афронт ахь дхынҳәит. 74 шықәса дшырҭагылаз хәшәы змамыз ачымазара Руслан Ҭаркьыл иԥсҭазаара ҿахнаҵәоит ноиабр 14, 2023 шықәса рзы. Руслан Ҭаркьыл ақәҿиара дуқәа ааирԥшхьан адунеи аҟны. Иара аспорт ыҟанаҵы, Аԥсны аспорт ыҟанаҵы, хьтәы, уи ихысҳәо, сашьа изын абас дахсырҽхәо иашамзар ҟалап, аха хьтәы нбанла ихьӡ Аԥсны аспорт аҟны ианылон. Руслан 90 кьыла зкапануаз аспортсменцәа рҟны Руслани Прибалтика, Латвиатәи ареспублика ахаҭарнаки еишьҭырхыз еиҟарахеит. Аха акапанқәа, акапанра даҽа ныркапан, 200 грамм рыла Руслан деиҳахеит, нас, аԥҟара шыҟоу ала, актәи аҭыԥ изымгаӡеит Руслан, аҩбатәи аҭыԥ ирҭеит. Руслан еицырдыруа аицлабрақәа рҟны, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны дычемпионхан. Иара адунеи ақәыԥшцәа рыбжьара дычемпионын. Адунеи арекордқәа хынтә-ԥшьынтә ишьақәа иргылахьан. Ешыра аспорт абазаҟны СССР еизго акомандақәа анаауаз, иара иԥхьон. Избан акәзар, иара ирбеит абри ауаҩы даара ақәҿиарақәа заураны иҟоу, ԥсабарала дышспортсмен духоз. Абарҭ ахәыҷқәа иаҳааӡо аԥсуа бираҟ иаҵагыланы, иаҵагыланы, агимн рҳәаны, адунеи жәларбжьаратә аицлабрақәа рҟны абри ҟало, абри акәын иара хьаас имаз, абри акәын иара иибара ииҭахыз. Еснагь алаф зцыз, зыла гәыҭбаала асасцәа ирԥылоз, аҳәатәи аҳәашьеи здыруаз, ажәлар рыҟны пату змаз, уаҩы лашаны даанхоит Руслан Ҭаркьыл дыздыруаз рыгәқәа рҿы. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Сара, Асида Саӷариаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.